Mara cokor kan ngejer nggak menang-menang. Panjang menek-menek ngejarnya tuh. Eh, rusak. Ajan mara gisi bang ngejar tuh. Saling ngiring mau kolam deket lo nanyang-nanyangan. Tapi tenang mantan, tenang mantan, yén kanti ratu ampunang tekep kelirang. Yén kanti ratu anyang-anyangan, yakti titiang mriki ngatur ngayatur metalang ratu. Titiang makta tama ratu. Jika di balian gén. Sing. Apa kata nama? Anyung-anyung. Kesiap, kesiap, Gusti, kesiap, kesiap. Eh, Toto mantan cang pasti cemburu rakyat. Eh, kaji menarik. Selem kuning barak, gadang pelung pedak, nguripin warnan idup tiangé. Ayo, ayo, ayo. Dia lama lepang sing ngigel. Menang, menang, tuh Adi terus mundur, aduh, duh. Menang, menang, menang. Cek meduwe gigi aplek akesan. Bilang desak mundur, bilang desak mundur. Uling né beboto, anak berag lan moko, suba kain mula sintiang. Eh, Engkén. Lamun jeneng cara spring bed. Maksudnya nih? Tadi mulas. Nah, kéto di ngacang ini. Ngelam mesin. Boleh tuh. Boleh. Sorry, Beb. Ngudaratu ané ngidangain nang tiang. Ri sedot tiang paling ngalih tresna sujati. Adi cang sing runguanga kén Gustiné. Anggota merdu gendingané jeg timpalné aja anggota. Eh, menang, menang, tinggal. Aja pokoknya tinggal tanah pada tujuh dengan tuh. Baju anyar ngamah tetani. Hah? Dija ngajak maju? Uling Gianyar, titiang kemeng mitani. Oh. Ngalih ratu ning nyaman tresna sujati. Ngejer cokor nih. Menang dong. Ida nak kalem, ida nak kibut. Kéngkén ya kayuné pasti jag jejasané. Ah, jelas. Eh, aduh, uning matembang tuh. Man ngudiang matembang uning. Terus mundur, terus. Terus. Kéngkénang pantiang lakar madaya, ngelah somah nakalé buka. Ketara, ketara, stop, stop. Kéngkén bengong. Padahal Ratu ampun ganteng, sampun, pokoknya iya, jelas ganteng. Ampunan kénten carané tuh, pang ten titiang ngenah butuh pedidik. Saja, ya. Salah. Boh, boh. Boh, boh, dinyanyi. Engkén, engkén. Engkén, engkén. Nah, ini mau tuh dia nggak mau, mau. Coba dot san jeroné tuh. Hah? Mesin tahan masih jeroné tuh. Sangkal jeg paling bé nangis kéngkén kenen. Kan wénten bayu, wénten. Iya jelas, wénten udah enak nih, nah. Eh, melinggih sampun atuh. Inggih. Kéngkénang pantiang lakar madaya, ngelah somah. Stop! Nak ngudiang mabakti. Jelema niki tuh. Sampun uning mriki coba. Nggih, mriki. Ah. Oh, santi, santi. Mriki. Oke. Oh, ganteng. Inggih. Inggih. Om Santi, Santi. Aduh. Jani kéné nya carané nya. Ngéné, ngéné. Artiné yén gending aturin Gusti to pengetor. Oh. Berarti sing mempan gendingané. Rayuan masih sing ngidang. Jani jalan satu-satunya ngatur ngayah tari pergaulan. Mapan dini di Mengwitani nak kumis seni. Jelas. Swastiastu. Punapi? Ah. Oh, mapamit boleh. Pemara kadintun betul. Amaran tari pergaulan. Swastiastu, jero pecalang. Ah, ini wau pecalang ya, seni ini. Ini apa pecalang ini, Pak? Ini wau seken pangiping ini. Ini ada rungu kan, Pak Pecalang. Iya, pasti ring semengan tugas niki ring pura. Iya, nak Pak Pecalang sigap, Ratu. Oh, dong artiné sing sempat ngumbah batis. Nak teka ling carik. Teka ling metekang. Pengantin orang ngomong, iya, bersih, nah. Salah mangkin ngiring mesolah. Titiang jogét, Bapak Pecalang pengibing. Inggih, betul. Inggih. Leresan. Inggih, mangda polih sareng atur ngayah. Inggih, terus tangané. Ngat, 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 banyak asah. Kéngkén, adéné. Tadi yang gambarné. Ada dia protes kita dia. Man. Maksud Pak E, wadang ya gendan. Ini Pak, Pak, wadang tidak, ah. Cara ayam udah peti. Eh, jadi nyikir penginjil yang jalan jangan pamit. Eh, udah pamit pesing mana? Nanti aja sing nyang sampai jalan nih. Apa jak tinting, jak kejel, jak ini. Semua Bapak. Itu di jeroan ada pecalang nih, nih. Ah, oke, oke. Eh, Jarwo. Ini lah, Pak. Mriki, Pak. Mriki, Pak. Mriki, Pak. Nggih. Aturang ayah pang polih, Pak Pecalang, ayah ring jeroan pang polih. Mriki, Pak. Nih, mara pecalang hebat. Jelas punya hebat. Wah, dijo meli sandal Carvel. Ayo, Dek, ya. Duh, kapan titiang ngamuji mutu Palungguh Ratu, wantah sayuwakti kadi asapunika, don titiang Ratu. Oh, bener luir satur antuk yén mingkiné siapa Dong, Dewa Ratu. Sampunang dadi manusa, kadi rasa sadaginging jagat makasami, rep sirep, tan purun lumiyin ring Palungguh Ratu. Apa sawitnya samangkana? Punika mawinan titiang jujur matur nunas ring Palungguh Ratu. Napi té maka Ratu. Inggih, durus, durus, Ratu. Becikang, becikang, mangda bersih palungguh Ratu. Mangda becik rambutné Ratu. Mémé Astuti Laksana. Inggih. Sisian mémé benugut nilu licik dija ya. Pun uning palungguh Ratu. Ledang, ledang Ratu, titiang kasih. Titiang kari nunas wédang wau. Nunas wédang nggih, napi salah? Ampura titiang Ratu. Ampura, ampura, ampura. Jol ipun dados sisia paling sayang. Yén kal nunas. Alon-alon mabaos Ratu nyanan macedar yén bumi. Nak wikan mula kéto tawangi kayang wit kesiap-kesiap. Bener. Ulian ririh mémé, ulian saktin mémé, kayang kon sot, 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 cit, sot, cit, kambé. Ini betul ngalang dua ngorang sound system sing keramang ban. Eh, nak boning sit, awak apin bidan tua gitu ya. Sakti gitu. Mara tepuk kén sound system pejejah ya. Iya. Angkal mecengung uli tuni. Kok sampun mawinan tuh. Aduh, itu. Kita sapuniki wénten sané takénang titiang ring Palungguh Ratu. Bener, oh, kenapa, nak? Nyi sing nawang. Kenapa dong? Nyi tangkil jak pragat matakon, dogén sing ada nang atur ngapa dik kén mémé. Eh, kata, tunas ya. Napi malih atur titiang Ratu, kadang sampun madué, magenep sampun madué, titiang sané nunas ring Palungguh Ratu. Yén amoné mirib mémé dini pinaka maha guru di Kalidasa. Nyén kal mirib bani juari kén mémé bin. Oh, wénten anu apa adané? Nika sampun titiang kedapur. Dan tengah ini Palungguh. Apa kal takon? Nika tuh pisakan titiang. Pisakan. Nggih, pisakan lo, he. Tuh, pan regep, lo dumah cang, he. Oh, inggih. Nyi sing nawang orta, sing ningeh, nyi. Inggih. Dong Déwa Ratu, pidan Déwa Ratu. Oh, anu apa adané kasar kéné lo. Oh, dik, nih galak kan kuran lo sayup. Pan regep né magaé di Kemda tuh. Kemda napi? Pemda kéto nah. Nggih, sané makarya ring Pemda tuh, dumun Déwa Ratu kasar né kén kurangané lo. Ané cacat terus kuranné lo. Bener. Menjadi Déwa lo dibi tumbén cang melali kemu. Dong Déwa Ratu, polos né muani cara yéh gatin. Oh, jani nurut kéné lo. Coba cang sing habis pikir, dija ya alian-aliané lo tuh. Terus presidennya siapa di? Adi pas bengi matakon. Tapi tuh Nyi unduk panregepé, mawin nyak polos buka jani. Inggih, inggih. Terus tepawalik tuh napi wenang nika? Pas bana matakon, nyén ngelah produké minakadi, angkalang nyak minakadi ya polos jani. Mangkin-mangkin dumun atuh. Dong dadi nyak ya.